Min dît. Tu kamera xwe karî bigirî zana. Kameram girtiye wî. Ah tamam. Belê Zulam. Seyda em gişt bûn kê derê tê bîra te? Ve ewrede el fadilu şari'u Tamam. şari'u şekken. Tamam tamam. Te dî E, aynı ola min dî rast. Raqam işte bêjim çende Tamam tamam. 373. 373 yani serî sisê dawî sê ortê de heft. Belê Zulam. Ve ewrede el fadilu şari'u şari'u nine şari'uye ya bu. Tamam. Şari' be şari peygamber e. Yani şari'u. Doğru mu? Şari'uye. Ve evleden Yani fadilu şari. şare- Şari. Şare- Şari. Ya yanlış ya. Ya peygamber ya Xwedê ye. Ê ku qanûna nîzama îcada wan dike çê dike hûn ê ewa bikin ewa bikin viya nakin ewan. Evet şuna aynı da gere heybe. He? Şuna aynı da gere heybe nasıl? He şarihu. Tamam. Şekken ba'de en zekere zikir kiriye ennel murade minel maddeti havuna huvel mahallu. Belê. Di pêşê de malum behsa maddê dike. Ha. Dibe ku di wê derê de serê ew ê de wa bêje. Dibe eşşeyu qed yekunu mahsusen indema yuşar sümme yekunu mütehayyir inde gaybeti bitemessül sureti fil batni kezeyne lezî dabt. Sümme gat fetehayyeltehu o dinetine elhasıl dibe وهو عندما يكون محسوسا قد يغشته وهمه. نعم تشير. آه. ولو توهم بدله غيره لم تأسي في حقيقة ماهية إنسانية والحسية نعلم من حيث بسبب المادة التي خلق منها لا يجرد عنها ولا ينالها إلا بعلاقة وضعية بين حسه ومادته. Belê. ولذلك لا يتمثل في الحس الظاهر صورته إذا زال أو بسبب سر حسي وهاد بيجي سر حسي وصورته بيجي. Tamam. İcat dersime evci aynı döve anlamında ve ennel murade minel maddeti huna huvel mahallu murad ji madde mahalle yani ku mahallerken ev diye ku têdene ve ya xwe pê de xwe girtine. Erê. طبعا كان محل فالمراد بالمادة هنا المحل سواء كان محل محسوسا Belê. كخشب السرير وكي تخت آه، تخت تخت Yani o vaka tahtı tahtı yatağı. Ha. سرير تخت سرير يعني او جيكو مرشد كمثلا بالدارا. Ranza ranza kuma xulsani direj keş tahta. آه. او كي مثلا وانا او معقولا كالهيولا. Belê. مراد ماده مگو محل چه اوی محلی محسوس به وکی که خشب سریری ev محل چه معقول به وکی هیولا. Belê. Em dibin heyula madda asleş bu her tiştî ra ama heyula tiştî ku bê hiskirinê dîtinê tune ye. Yani Em dikin aslê her tiştî Heyula rej mahalleki ya. Heyula mahalle seyda. Ha. Evet. أن المراد من المادة ها هنا هو المحل. Ha. أبي محل سواء كان مخصوصا كخشب السرير Ha. أو معقولا كالهيولة. Tamam. وسواء كان متقوما بالحال طامة چه أو متقوما بالحال مادة محل أو محل مجي متقوما بالحال يعني. Yanî qiwama wî, Erê. Hebûna wî, heyata wî çi bi halê be, kel heyûla. Şimdi heyûla ku ne eslê maddê be ku ew madde çênebe heyûla tu ji ku da nas bikî? Rast e. Heyûla nayê naskirinê. İşte heyûla muteqewîmen bil halî. Yani halekî lê peyder dibe. Qiwamê, he? Qebûla qiwamê dike bi halê. Erê. Yani ê ku di heyûlayê de ye. Erê. Ê ku di heyûlayê de heyûla bi wiya qiwamekî jêr çêdibe yanî varlixekî jê çêdibe. Erê. Muteqewîmen ew muqewîmen lehu. Belê. Muqewim be ji bo halê îcarê. Ew halê bide qayîmkirinê. Kel mewduî. Belê. Wekî mewduê yanî ew ana mada wî çi ye? Îca mewdu ewî halî qaim dike. Ew miqewim e. Ê heyûlayê miteqewimê bi halê ye. Yanî qebûla miteqewim e yanî qebûla halê li xwe dike. Yanî bi halê qaîm dibe. Û ev ê ew kê? Mewduê. Mewduê ew miqewîmen lehu ya miqewimê halê ye ew halê îca qaîm dike. Ew ya jî kel mewduî. Wekî mewduî ê ku hal dikevêk. Tamam. Ê ku hal dikevêk. Belê. Yanî mewduê halê. Belê. Yanî em bêjin serîr. Erê. Heta nakevin serîr. Erê. A işte miqewimê halê a ew serîr e evan texta qayîm dike. Belê. Ew re re şek e. Pekî şek di vir de çi ye? Belê. Wedalîke şek û. Belê. أن المحل ماهية معقولة لا ينافي تعقلها تعقل الحال فيها. Belê. Şek ev e. Mehel mahiyetun maquletun. Mehel mahiyekî maqule ye. Mahiyekî tê düşüncekirinê. Erê. Şimdi em bibêjin texte bi mehelê ve qayîm in. Belê. Ne wala bi mehelê ve qayîm in. Belê. Mehel madekî mahiyetekî ku eql tê kirinê. Teaqul vê mahiyetê la yunafi teaquluha teaqul el-hali fiha. Teaqula mahiyetê ya vî mehelî teaqula halê tê de. Yanî teaqula serîrê teaqula textê ku li serîrê re re engel nine. Doğru mu? Erê rast e. أن المحل ماهية معقولة لا ينافي تعقل في ماهية معقولة تعقل الحال فيها أو حال كد في ماهية ده يعني كو تختكم ديال. Yani dibe ku ew em bêjin wî textî ji wan texta were meydanê ya Ha, wexta ku tu wî textî nerîk pêncî hebin, teaqula vî textî li serê wa bi serê xwe çê dikî ku me li serê razê pişa xwe vezerîne û li serê piyê xwe dirêj ke û xwe vezerîne li ber hewa ew kê bi şevê û hewa xweş merixe. Düşünce biya ji düşünce tek û tek û texta re engel nene. Belê. Dibe yanî wî jî karî wî jî wî. Belê. فإن من عقل ثبوت الشكل للخشب. Belê. Ê ku şeklekî bide text. Belê. Wa textê me efendim metre û nîvekî dirêjaya wî ye. Textê ku me dane ber hevdû jî tevê wan 25 santîm jî pireya wan. Ev ya tasarruma wî bike qafê xwe da. Tasarruma van texta فإن من عقل ثبوت الشكل للخشب ku bêje mesela textê ku li vî serîrî ye dengê min tê te metre û nîv ya du metre û nîv du metre dirêjayê ye her textekî 25 santîm jî fireya wî ye. Tamam yani di qafê xwe de çê bike ez wan dê van evan textê ku li vê dirane ji wan pênc heft serî çê dibin. Serîrê ku em bêjin metre û. 2 metre dirêjaya wan e metre û nîvî fireya wan. Mesela. Na her textekî tam nere. Her textekî 25 santim fireya wan. Mesela. Efendim te bir heb texta daye ber hevdu, pênc heb texta daye ber hevdu. Tamam. Biye fireya biye 125 santim. Abi Te bir teakula heba daye ber hevdu biye 2 metre. Evet teakula wî ne münafiye mümkün e. ممكن. فإن من عقل ثبوت شكل الخشب فقد عقلهما هم خشب وهم سرير تعقلها هديش. Hem şekil û hem madde bi hev re teakul kiriye. فإذا كأب ليس هي بمانعة عن التعقل. Bele. Yani ev mahiyeta محل ماهية معقولة به. فإذا ليست هي بمانعة عن التعقل مانعش تعقل. اشتيكو معقولة به مانعش تعقل كي قربي تعقل كرني. Bele. Peki وأجابه cevap daye Fadıl şarih bi away. أن التعقل إن كان تعقل حصول ماهية المعقول للعقل. تعقل جاء بالتعقل ده تعقل شيء. وده جواب ده اگر تعقل حصول ماهية معقول عقل ربه يعني ماهية في سريري كواش تختا شيء بيه اذيا حاصل بيه ايد كدشنجا بيدا ولد نرد بينا. Tamam. اگر اذا كان المانع عن التعقل هو المادة لا غير. مانع تعقل ماهية مادة. Yani Kime? madde nakeve zeynavi madde. Belki لأن كل ما ليس في محل فلكون قائما. Bele. Ya bu. Bele. Tamam kım. Tamam ki. تجي تلفونات تاتلو مسكني. Bele. لأن تعقل إن كان تعقل حصول الماهية المعقول ماهية معقول للعقل. ماهي معقول ما سريرة. ماهية داوي جتشي جبان تخت كاتشي. وقال كان المانع عن التعقل هو المادة المادة تختاي. فهو معقول لذاتي عاقل لذاتي. معقول لذاته. ذات أخرى معقولة تشجاوي تكلي. وجبوك مادة عاقل لذاتي أو ذات أخرى تشجاه دبان. وكل ما يقوم بمحل لم تكن حقيقته حاصلة لذاته. اكو بمحل قائم ببا حقيقته بذاته يرى حاصلنا بل لغيره حقيقته غيره يرى حاصلة. اكو سبب فلا يكون هو عاقلا لذاته. او ابيك قائم ببا بمحل او تعقل ذاته خناك كما çünkü حقيقته وش نبورانين حقيقته وش غيره رايه. Ya şimdi sade bur ki îro te textekî çêkiriye textekî ji xwe re serê radizî. Wan texta qamê bi vî textikî wî qamê bi vî texteyî ne. Bi serîrê ne. He? Qamê bi serî ne. O halde ما يقوم بمحل قامê bi serîrê bin. لم تكن حقته حقته van texta ji bo nefsa wan nîne ji bo serîrê re ye. لغيره يكجبو سيرة فلا يكون هو عاقلا لذاته. اف تخت بخو عقل تشجع خنا خنا. يكختك خنك ويصير معقولا لغيره. هو معقول غيره كما لعمل يعمله بذلك الغير. Li amelin bi ji bo amelekî ya'meluhu bi ame. Li amelin ya'meluhu bi zalikel gayr. Ew ê gayrî pê amel kiriye. لعمل يعمل به ذلك الغير. نرجع. بل لغيره. تمام. فلا يكون هو عاقلا لذاته ثم عقولا لغيره. لعمل يعمل به ذلك الغير هو الانتزاع. Yani أن كل ما عليك بالمعالي لكي يقول Seyda karê tiştekî wisa örnek bidî ku كده بدون وكل ما يقوم بمحل لم تكن حقيقته حاصلة لذاته بل حاصلة لغيره. مثلا قام بشيء بسريره. قام بسريره أو حقيقته يجبو سريره يجبو نفسه وينينه. وسبب فلا يكون هو عاقلا لذاته أو بخب خب زي خنا بس خيراره. بعقلنا كيكو أواوي عقلش خرابة. ويصير معقولا لغيره إذا معقولش غيرارة بعمل يعمل به ذلك بعمل يعمل به عمل كي بوي عملي ذلك الغير أو غيري بعمل كي هو الانتزاع وجهبدو قطان يعني كريا يكوكا قطان يعني كريا دار كريا يعني أو تحتاج يعني كريا سريع. أنا خوشم. أنا أقول هذا الجواب ليس كما ينبغي. ما الجواب بأن التعقل إن كان حصول ماهية المعقول للعقل كان المانع عن التعقل والمانع لا غير. هذا الجواب أن تسالمه. فإن الجسم ليس في محله. وليس عاقلا. جسم ليس في محل. خود جسم قامي بخويه. وعقل خود شنجي خوشي بن العاقلا لذاته جنينه. والصورة المعقولة حالة في محل. أو صورة كو جوي تختي مرد شنجة دكا تشكي در كذا. أو صورة دوي تختي ده. كنا دريجة خوشكة رشكة بشكة شيء. وسنة المعقولة حالة في محل وليست محتاجة إلى عمل يعمل بها لتصل معقولة. هذه صورتي محتاجة بالعمل يعمل بها بعمل كرني بها بوي صورة معقولة لتصل صورة بقرة معقولة احتياج كبير أو احتياجية جبوك صورة بقرة معقولة قالت بها عمل كي بكي احتياجي كي واطني. والحق حق هذا أن المادة ها هنا هي الهيولة لا غير. مادة تختننا سيدا مادة هيولة. فإن هيولة هي المقتضية لكون كل ما يحل فيها من الصور والأعراض المحسوسة وغير المحسوسة، فإنها هي المقتضية لكونها أشخاصا ذوات أوضاع. فإنها هيولة هي المقتضية هيولاية كدخاذة تدخاذة لكون ما يحل كل ما يحل فيها. أو هيولاية داية من الصور صورتها والأعراض كنا درجة رشكة خشكة بشكة رشة سبية أوايا والأعراض المعسوسة وغير المعسوسة. يعني مثلا تبواخ رش لغسة يكا سيكي زل لغسة يكي سيلا صور لغسة يكي سيلا كاس لغسة هيكي محسوسة هيكي نا محسوسة. يدبي لكون فإنها هي المقتضية لكون كل ما يحل فيها هيولادة من الصور والأعراض. El-mehsuseti ve ghayril-mehsuse evana fe-inna hiyel-muqtediyetu li-kewni kulli wahidin eşxasen kewla kulli wahidek ji wan suwera şexs bin û zewatê wedayîn ewan şexsa jî xwedî weda bin. Yani hinkî ji du ji deyê heft textan e para ye. Hinkî jî ji dest û ling û pêçîkan e. Her yekî ji tiştekî ye. Yani koka wî esasen heyûla hîsab ke û ewan tiştê ku bi heyûlayê hatine meydanê ku bûye mesela bûye textê razanê bûye însan, bûye heywan, bûye çi bûye ewa bûye. Belê. Wehiye ve cemî'u ma yehillu fiha. Belê. Heyûla û tamamê ew tiştê ku daxilê di heyûlayê de ye. Erê. Yimkinu en tuxeze min heysu hiye kezalike. Belê. Meriv exz bike min heysu hiye ji hesiyet ku ev heyûla û ma yimkinu en tuxeze ê ku ji heyûlayê bê girtinê ew ya yimkinu en tuxeze min heysu hiye kezalike ku bê ewa bê exzkirinê. Yani hiye ve cemî'u ma yetiye bûya we yani ku çi eşxasê zewatê eşxasın zewatil ewda'in Ê rast e. Eşxasın zewatil ewda'in û bûya we jî meriv bigire yani bûya we jî fam bike jî dibe yani. Ve hîneîzîn wexta ku madde heyûla be û kullî ma yahillu fiya suwer ve eradê mexsûse eşxas û zewatê ewda bin. Heyûla û cemî'u ma yahillu fiya yimkinu en yuxede min heysu hiye kezalike ji hesret ku ewda û eşxas in. Ve hîneîzîn la yekunu şey'un minha ma'qulen. Şeyekî ji vana bi xwe ne ma'qul e. Ve yimkinu çimkî koka wan heyûla ye. Ve yimkinu en tuxeze mucerredeten anil lewahiqil müşexxese. Düşünce wî bikî bê lewahiqê wî, bê rengî wî, bê adayê wî ew hawa. Ve hîneîzîn yekûnu cemî'uha wexta ku tuxeze mucerredeten anil lewahiqil müşexxesetî. يمكن أن يكون جميعها معقولا. وهذا هو منع المادة عن كون الشيء معقولا. تبقى عند بين مادة منع مادة وكون شيء معقول به يا هذا. يعني مثلا مادة من حيث مادة ناكب عقل. Ancak madde بتعقل دكبه وحينئذ يكون جميعها ونتذ أذ هيولا وما يلحق بها معقولا. وهذا هو معنى المادة عن كون الشيء معقولا مادة منع المادة عن كون الشيء معقولا. مادة كون شيء معقول بأنجله. كون شيء معقول بأنجل به. O halde avan tiştaneka ji bo ku ne madde ne ma'qul. Ma'qul. Ev ya ma'qul ve ama kevnu şeyi aqilen. Kevnu şeyi aqilen. Ve yekunu li qiyami bizzati. Mesela insan. Bu kami bi nefse huye ev ya kevnu şeyi aqilen. Ba'de tecerrudi eyda fi zatihi. Piştî tecerrud wî di zatî wî de yani bê lewahiqa. Tabii. Bê lewahiqa ew bi xwe aqil e. La bi sebebi ameli amilin. Kama seyetî beyan. Ne ku hingî tê de emel kirine loma bi aqil e tiştî nîne. Kama seyetî beyan. Bele bes xozî. Ji xwe bes e seyda. Bravo xwe. Esabekum Allahu xeyran kesîra. Ya.